Islam. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluna habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yang saya muliakan tuan pengurusi syuro kita, seluruh safkah pemimpinan di kalangan ahli tuan kuasa, para alim ulama, tuan-tuan guru, pemimpin-pemimpin masyarakat setempat, serta seluruh sidang jemaat muslimin yang saya hormati sekalian bagi dirahmati Allah. Pertama sekali marilah kita sama-sama memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah, kerana Allah Subhanahu wa taala yang menghidupkan kita, Allah Subhanahu wa taala yang mematikan kita. Sesungguhnya terlalu banyak nikmat yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita yang kita tak mampu nak menghitung, apatah lagi membalasnya. Contohnya pada hari ini sahaja. Hari ini Sayyidul Ayyam, hari Jumaat, Allah SWT panjangkan umur kita sehingga kita dapat bertemu hari Jumaat ini. Dan mudah-mudahan dalam seminggu lagi, lebih kurang beberapa hari lagi, kita berdoa pada Allah moga dipanjangkan umur untuk sama-sama menyambut hari raya Aidil Adha. Sidang Jumaat dirahmati Allah sekalian, kesempatan dalam 2-3 minit ni saya nak mengambil satu firman Allah Ta'ala sebagai perkongsian kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Imran ayat 185, dan Allah SWT berfirman juga dalam ayat ini pada suratul Anbiya ayat 35. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, kullu nafsin za'iqatul maut. Shadaqallahul azim. Ayat pendek tuan-tuan. Apa Allah sebut? Setiap benda yang hidup, setiap benda yang bernyawa pasti akan menemui kematian. Setiap benda yang hidup pasti akan menemui ajalnya. Dari kita ni adalah daripada spesies manusia yang Allah jadikan sebagai, disebut dalam Quran, khairul bariyah, sebaik-baik kejadian. Allah berfirman dalam surah At-Tin, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Shadaqallahul azim. Dalam surah At-Tin ayat 4, Allah menegaskan, sesungguhnya kata Allah, aku telah jadikan manusia itu sebaik-baik kejadian. Tuan-tuan, sesungguhnya banyak makhluk yang Allah ciptakan di alam ini. Kita melihat siapa dia penghuni alam ini, kita lontarkan pandangan kita ke awan samudera, kita melihat adanya burung-burung yang berterbangan. Tuhan beri dia kesempatan untuk hidup, beranak pinak sama dengan kita, tapi sayang Allah tak berikan akal kepada burung-burung tersebut. Itu sebab pada burung tak tertaklif tentang solat, zakat dan sebagainya. Kemudian kita lontarkan pandangan ke hutan rimba. Dalam hutan-hutan di belantara adanya haiwan-haiwan yang melata, yang di perut bumi, yang di atas bumi. Ada binatang-binatang yang beracun, ada binatang yang halal dimakan oleh manusia. Begitu juga burung tadi pun sama juga. Ada burung yang dihalalkan oleh Allah Ta'ala, ada yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Maka dalam keadaan semikian, kenapa Allah jadikan benda ini? Fitrah manusia, dia akan suka kepada binatang-binatang ini sebagai sumber makanannya. Allah ini maha adil tuan-tuan. Dari binatang-binatang yang ada di hutan rimba, ada yang buas, ada yang jina, ada yang halal, ada yang haram dimakan. Allah jadikan dia juga beranak pinak, hidup sama dengan kita, tapi sayang Tuhan tak beri akal. Kemudian kita pun pergi dekat laut, kita menyelam di dasar laut, kita tengok di samudera yang dalam lautan sana. Adanya ikan-ikan di sana yang besar, yang kecil. Ada spesies ikan yang beracun, yang tidak beracun. Ada yang halal, ada yang diharam oleh Ta'ala. Kalau yang beracun haram lah. Tapi ada binatang yang beracun tapi halal pula tuan-tuan, iaitu ikan buntal. Anda pergi di Sarawak buat kerja dakwah di perkampungan orang Iban, ada satu rumah saudara baru kita, kebetulan anak dia ni ngaji Nusi Melaya, masuk Islam. Jadi dia hidangkan kami dengan ikan buntal. Saya kata, "Dek, kenapa ikan buntal? Tak beracun ke?" "Ustaz, di sini ada penawar dia. Rupa-rupanya kulit dia dibuka, dia ambil dia punya duri tu, dia cucuk kat daging ikan buntal. Jadi sedap masak gulai kawah." Ikan buntal boleh dimakan. Nah, ada binatang-binatang yang boleh dimakan, ada yang tak boleh dimakan. Maknanya, kenapa ikan itu diberi kesempatan untuk hidup? Allah beri kesempatan sama dengan kita, beranak pinak, tapi Tuhan tak beri akal. Di sinilah letaknya keistimewaan sebagai seorang insan yang Allah jadikan. Sebab tu kita kena bersyukur banyak. La in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi lasyadid, kata Allah. Allah menegaskan, sekiranya kamu bersyukur maka
Allah akan tambahkan sesuatu yang Allah gerahkan kepada kita. Tapi sekiranya kita kufur, tidak mensyukuri tentang nikmat yang Allah beri, Allah sungguhnya siksa Allah sangat pedih. Jadi di sinilah tuan-tuan, saya menyuruh pada diri saya dan kepada sidang jemaah sekalian, selagi kesempatan untuk hidup, rebut peluang untuk beramal. Istiqamah kita sembahyang berjemaah, istiqamah kita baca Quran, istiqamah untuk qiyamul lail, istiqamah untuk bersedekah, menginfak rezeki yang Allah anugerahkan kepada kita. Ingat, kematian tidak diundang. Kita tidak tahu bila kita akan meninggal. Satu ketika dulu saya rasa saya pernah jemput ada seorang ustaz hewar dengan saya, kata saya disuruh ni. Nah, hewar dengan saya, ustaz tu dah meninggal lah tuan-tuan. Usia umur 36 tahun. Nah, tu kematian ni pasti akan datang. Jadi rebut peluang untuk sama-sama kita untuk beramal insya-Allah. Surau ni pun banyak tabung di luar sana, impak-impakkan sempena hari Jumaat ini insya-Allah. Jadi sekadar itu sahaja yang baik datang daripada Allah, yang kurang tu kalau manusia sendiri. Mungkin ada pengumuman daripada Biro Dakwah pengurusi surau kita insya-Allah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita sambung dalam khutbah Jumaat insya-Allah.